onorá suk dehá. Etolla Arkanor zominor moiddé zará mehénot goróinna, mordo mumin ól asó, nizor jan maloré hefazot goijjó, hámoka hámoka ettehad ettefakor tebil ot boiba. Boiyóre tarár tamamotor hálotoré, tará tuáñrar hálotoré héyal goríbar age tarár solafiráre tuáñrattú héyal gorá foribó. Manúic boiyédde, buwádde, iín imandar né, muttaki né, nomazi né, tahajjud guzar né, telawote Kuran goré né, Allar hóuf hóciyot asé né nái né, kum kefitol hoddúr héyal goríba. Ói góror sur edde dhakait góle, ze góror doulot táke, ze góror doulot táke, házaro koucól gorí baade, otóba elakar boro bái, íba boro bái, íbar dára sóddari matbori oinno honíkiye gorí no farer, etolla sóddar matbor hótom gorá foribó, oinno honó sóddar matbor uçá forer, honó enten né. Endilla tebil foramorco ín zodi yó ódde óile kiyó héyal rakíyore kiyó onorá ettehad ettefak no óiba, hámoka no óite hoiddé no óiba. Suk hán kúla rakíba diri bái. Allah pak onoráre toufik douk. Tollai ar jehalot hedayotor ducmon, jehalot hedayotor ducmon. Hotá no buzó, ar jahel juhal zará, ítare hókkani robbani muhaddisin, muftiyan, ulama, ítarar loi ducmoni raké ba hókkani robbani ulama, mufti, muhaddis, hará hókkani. Zominor tokaza ziyán, ei tokaza mote nizor zindigire wokfo gorí de zará, untú hókkani robbani. Eilla zindigi wokfo goijjé de hozon faiba? Ín tin héyal tiyal gorí baade tebilot boi, tarfore foramorco, ín tin héyal goríyore mumikká hámoka zaiba, no zaiba de no. Tobe jahel ólor hañsottu honódin duha no háiba, jahel óle duha diyó no fare fán, jahel ólore duha doonó zorar nái. Tobe jahel dunun hedayotor fótot aile bála hán, alhamdulillah. Ki hoó bái? Añí to honó dolor manúic no hísafe ene. Ar ehón no mati to social mediat matonó bondo, matiyó no fari, caririk manúic obosta bála no tá. Toóu onorar hotá monot táke buliyóre ene nadanai gorí dui hór hotá hoóidde diya. Allah subhanahu wa taala tamam Rohingya zatire, baf bái ólore, biyagunore hefazot gorouk, hedayotor fótot rakóuk. Allar dhor, Allar halot bigora. Acá gorí zará hókkani robbani asó, hon mousuloi hotá hoóir yián ayate korimattún onorá ziníc yián buzí faror. Hékmot bicí boro ziníc. Hékmot sára zodi manúic sole de óite gile manúic gorók ó. Foramoccór ze tebil, ziyán bicéc gorí biyagun miliyóre ham gorónor ze ekkán sula foramorco millotor bútore soler hoódde fúna zar. Alhamdulillah. Endilla ekkán ham ónnan bicí dorhari. Walekin mozlum Rohingya bare bare sob somoi dúha edde hedar cikar asíl. Dúha heda e millot loiyóre bare bare óiye. Zalem British governmentor fokkóttun óiye, terrorist Mok u Mok bagir fokkóttun óiye. Ar endilla Yahud Nasara zará tarár fokkóttun óiye. Hotá bicí lamba, mouzu lamba, shortcut gorí. Tarár fokkóttu kibábe óiye, iín zodi hoitó zai, attú Banglar Hill Tract óite cúru gorí ore, Bárotor Seven Sister óite cúru gorí, Arkan óite cúru gorí, Yahud Nasara ki goittó sa duniyait, iín óite cúru gorí, biyagin ekaiya huá foribó, etolla eddúr lamba clip onorá fúinto no saiba. Etolla eddúr lamba gorí mecal don dorhar no, onorá biyagun somozdar manúic. Ek hotá, Yahud Nasara, Buddhist soho zun asún óilde musolmanor zahiri bahiri ducmon, batini ducmon, zahiri ducmon. Únor tabe zará, e kanunor matahate soloinna zará, ún ó dode musolmanor feçottú kissú óiyoré tará tabe soloinna zun, ún ó ducmon, imandar muttokir. Ehón illa macállah, ziyán ekkán millot Rohingyar bútore ettehad ettefakor háwa calu óiye hoódde ekkán ziníc fúna zar, zeba zará gorí der, cúkuriya gorír. Endilla Arusu, Mahas, aró hara, Arasa, aró hara hara hon hon gurúp turúp beggúnore eggúa ek tek goittó sar hoódde bicí cúkuriyar hotá. Tobe ekkán onoráre hékmotor hotá no hoilé no, kiyá goto kissúdin age Hamas prodán cóhid morhum Yahya Sinwar, Allah subhanahu wa taala jonnotul firdóusot zaga gorí dik. Misor moiddóstota ói ar sula gorí dedde hár loi? Israil loi. Israilor goinda department, ar Misoror goinda department, ar Amerika soho, tará biyágune dhoilla bodhoilla foramorco gorí céc foijjonto Yahya Sinwarore tará cóhid goijjé dé, onora ziníc yían esposto ói faijjó. Yar age Hozrote Háfez Ismail Cóhid rahmatulláhi alaihi, ortát Ismail Haniya, íbare Iranot cóhid goijjé. Taó dode Yohúd Nosorar zuk sajon asíl de, zugazug asíl de, endilla honíkiyór informationor maiddóm di cóhid goijjé. Ki buzáitam sair? Rohingya millotor bútore zará imandar muttaki ól asó, moidanor moiddé utori laimmó, alhamdulillah. Bilkúl onora sula foramorcor tebilot boibá hámaká. Tobe hékmotor otó lazim goríba. Notóba amó zaibou, saló zaibou. Zarár loi sula foramorcor tebilot táiba, boibá, hotá salaibá. Góror ula foijjonto foóñsaiba, háçail foijjonto foóñsaiba, beci osubida. Háçail sinó de no né, kamra ari. Endilla nizorár tonzimor tamamotor gumor aiyá goiyá. Iínottún nizoré beci nizoráttun hefazot gorón dorhar. Sula hon foramorcor uore óibo de, kibábe óibo de, ziníc iínoré onora beci geherai nozor loiyóre advance ó. Hotá no buzó? Kiyá? Rohingya millotor bútore ettehad ettefak óinna manúic un honnún honnún. Hára, hon hon dolor manúic, hár kirdar hoddúrot, goré ki, goittó ki, ehón goré ki, muúmikká goittó ki, hálot obosta keén, elmi capital keén, amolor capital keén, amolor kum hoddúr asé, elomor kum hoddúr asé, zatolla, decólla, wotónolla, nizor zindigi wokfo goijjé dé enne, íbar bútore amal hoddúr asé, tahajjud guzar né, imandar muttaki né, háfez alem né, otóba bála nekkar forhézgar manúicor sohbotot tákiyóre nizor amaloré banaiyé dé, nizoré banai tuillé dé endilla manúic né, ziníc iín biyagínoré héyal gorí baade hámaká ettehad ettefak boiba ki, hámaká uá foribó. Tobe ér foreyó honó jahel juhal ól loiyóre, benomazi manúic loi, tahajjud no foré, nomaz no foré, zikir telawotottún dure, din dormottún dure, iín loi ettehad ettefak uá foredde óile no óiba ki? Tobe nizor kum sámoliyóre, nizor millotor bóbiccot ziyán onoráttun hásil óiye, iín biyagínoré fucida rakíyore, ene zaheri bábe ekkán somporko rakí, fucida nizorár ham nizorá borabor sorabor mat moidanot gorí, en gorí gorí féille bála. Añí honó dolor manúic no, illa millotolla ekkán báfa sinta gorí hísafe Ruáingga serak ziín zoler, nifíbolla, nifáibolla, en honó koucól toucól honíkir maiddóm di honó otton nei. Iín uddú sarimikká suk han kúla rakíyore, onorá ettehad ettefak ó, honó osubida nai. Allah pak onoráre toufik douk, onorá to beggún somozdar illa, macállah. Tobe sula foramorco goríyore maniba hámaká, onorár bútore endilla kissú manúic ki fit gorí no dibo né? Sula foramorco gorí ettehad hoi, ettefak hoi, nizor táilla uddú lagai no diyo. Táilla lagai don mani manúic hozon, hon hoóikka, ki goré, ki no goré, tamamotor ziníc iínoré dirgómiyadi, dirgódin dóriyore iínoré héyal gorí baade, ette amó no zafan, saló no zafan, amsala biyagín thík tafan goríyore endilla sula foramorcor moiddé onorá hámaká ed no óiba ki, hámaká óiba. Tobe onoráre endilla ekkán sula foramorco goríyore zodi kissú neta hoóiyore kissú manúic zon ki thík gorí no dibo né, cahe mastor ók, cahe afes ók, cahe moloi ók, cahe ene mat moidanot duñijjé dilla manúic ók, un honnún. Zuún mat moidan loi, mat moidanot nizor zindigir wokfo goré de endilla manúic né, tahajjud guzar né, amale salehat goré né, nekkar forhézgar né, beci héyal goríba. Hóde ine ene moloi sáb toloi sáb duwá uggúa dile ki no óibo, hámaká óibo, tobe moloi sáb óile uno héyal no goríba né. Moloi ólor bútore moloi endilla nai né. Gadár fiçor moiddé ódode Kuran hádis biyagín tulí di baade yó, fura duniyar kitab tulí dile yó gadá fanire búlai há. Ói alem, ze alemor bútore amol nai, endilla honó alemore manonnán zoruri no, manile yó íte ó dibo dúka, íte háibo yó dúka, íte dibo de yó dúka, háibo de yó dúka. Ói alemore maniba, ze alem elóm fori, elóm mote amol goijjé, amol mote, endilla Allar dor, Allar hóuf o hóciyot asé de, endilla manúic zodi óile, alem ó zodi óile, ba amol eri, amol asé de, tahajjud guzar, Allar hóuf o hóciyot asé, Allar dor asé, tokuwa, tokuwa mani Allar dor asé, endilla foror hók meri no goré, Endilla manúic hozzon, fañszon, añczon, 10 zon milaiyóre, endilla ekkán ettehad ettefak zodi ódde óile, hámaká yíanor uore táki, zar zar dhane tete soliyóre Arkanor hédmot gorí faille bála, kotole garotottún nizorare nize hefazot goró. Ebong nizor hozar morattúno nizore nize hefazot goríba. Kiyá, kilip yíanot hoó giyé, Ismail Haniyar hotá hoó gel, ar cóhid Yahya Sinwaror hotá hoó gel. Etolla hono hono hodin hodin sola foramorco endilla ói táke de, hon hoikká lorasora anaguna sai, tamam jahel suwar ói, imandar muttaki hótom goríbolla sai, etolla mumin musolman huciyar, mumin musolmanottún ziníc ín beci ehtiyat gorón dorhar. Añí hono dolor manúic no, hono dolot naiyó, no asílam, ehóno nai. Tobe millotolla báfa sinta gorí hísafe Ruáingga serak no nife fán gorí hoóidde. Hotá no buzó? Allah pak ói somosto hozorot ólore toufik douk. Nekkar forhézgar zará mat moidan loiyóre nizor zindigiré wokfo goijjé, endilla háfez, alem, buzurgo manúicor suhubot yafta, suhubotot tákiyóre zará mumikká nizor zindigiré loi zar jonnotor mustahek óibolla, Allar rezamondi hásil goríbolla, Allaré kúci goríbolla, Rosul sallamor torikar uore, Kuran edde sunnar rulor uore mumikká zará zará Allah pak taráre toufik douk aró beci. Tará hará in moidanot ham goré de tará óibo de. Hotá no buzó, direct moidanot ham goré de. Abar moidanor ham hoói de no. Tarforeyó Allah pak unore hedayot gorouk na. Zará hedayotor uore asé, tará Allah kiyamot moot foijjonto hedayotor uore rakók, moot foijjonto iman loi duniyattún zaibar toufik douk. Zará hedayotor rastar uore nai, ítarare Allah subhanahu wa taala hedayotor rastar uore aibar toufik douk. Dua duril. Hotá ehón mela maijja, mela maijja no, ar kilip ehón illa solor de. Hotá mela maijja, mela maijja. Buzaiya no, iyan tokkán, uan tokkán, iyan tokkán, uan tokkán. Tuáñra, onora salak ói giyó de, beggún hom no buzó, to beggún bát hó, bou loi gúm zo. Azan dile mosjidot za fore de hoi faro, hosim mikko tiyai, er mutile guná de iyano hoi faro, guná de suwab hoilla zano. To beggúne hísabe motamuti bábe beggún zano de no, zanonor nam elom, manonor nam amol. Etolla ziníc ínore héyal goríyore, ettehad ettefakor tebil tubil hoó de ínor tínot boite faille bála ari. Tobe boiba de na, nizor táilla thík raikkó. Tola gola biyagín eri diyore boiba, amo zaibo, salo zaibo, jahel biyagún suwar óibo, imandar muttaki gorok no fan, etolla huciyar sabdan. Allah subhanahu wa taala tamam hozorot ólore bála rakók, hékmotor cóhit onora mumikká advice onnán beci behétor u betar buzir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.